Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg uwch gynhaliol 1-2. Defnyddio diagramau Venn. Atgof o ganlyniadau pwysig o'r cyflwyniad blaenorol. Os ych chi'n cofio, ar gyfer pob digwyddiad A, mae'r tebygolrwydd bod A yn digwydd a y tebygolrwydd bod A ddim yn digwydd yn adio lan i 1. Cyfanswm y ddau yn 1. Cyfanswm tebygolrwydd yn 1. Mae digwyddiadau B a C yn gyd angenhwysol os yw'r ffaith bod un digwyddiad yn digwydd yn golygu bod y llall ddim yn gallu digwydd. Felly, os yw B a C yn gyd angenhwysol, bydd B wedi unod y C, B uniad C, tebygolrwydd B uniad C, hynny yw tebygolrwydd o B yn digwydd neu C yn digwydd, chi'n gallu ado nhw. A wedyn, mae digwyddiadau D ac E yn annibynnol os yw'r ffaith bod un digwyddiad yn cael dim effaith a tebygolrwydd bod digwyddiad arall yn digwydd. Felly, os yw D ac E yn annibynnol, bydd tebygolrwydd D wedi croesdori gyda E, D croestoriad E, hynny yw tebygolrwydd D yn digwydd a E yn digwydd, i chi'n gallu lluosi yr tebygolrwyddau ar wahân. Enghraifft i chi. Mewn grŵp o 100 myfyriwr, dywedodd 60 ei bod yn hoffi burger beef a 30 yn dweud ei bod yn hoffi pysgod a sglodion. Gan dybio bod y rai sy'n hoffi burger, beef a'r pysgod a sglodion yn ystadegol yn annibynnol, darganfyddwch nifer y myfyrwyr sydd ddim yn hoffi burgers, beef na pysgod a sglodion. Wel, ni'n mynd i ddefnyddio'r diagram Venn. Ystyriwch yr hap arbrawf i ddewis myfyriwr. Boed i B, myfyriwr, y cylch yna, bod y myfyriwr yn hoffi burgers beef. A boed i F, i fod y myfyriwr sy'n hoffi pysgod a sglodion. F, fish mewn yna. Felly, tebygolrwydd B yn 60 mas o 100 sy'n 0.6. Tebygolrwydd F yn 30 mas o 100 yn 0.3. Mae F a B yn annibynnol, felly ni'n gallu lluosi nhw, lluosi tebygolrwyddau, a ni'n cael 0.18 am A, B ac F yn digwydd. Hynny yw yn y canol fyna, 0.18. Felly mae B heb bod nhw'n licio pysgod hefyd, am ni fo'n 0.42. Maen nhw gyd fod i ydol lan i 0.6. A mae F wrth ei hunan, y pysgod, heb y beef, yn dod yn 0.12. Felly bod yr F i gyd yn dod yn 0.3. Tebygolrwydd bod nhw ddim yn hoffi burgers a ddim yn hoffi pysgod a sglodion, bydd wedyn, mae gyd yn goffod ydol lan i 1, felly 1 tynnu beth sy'n y cylchoedd, a ni'n cael 0.28 tu fas. Felly, o'r 100 myfyriwr, oedd 0.28 ohonyn nhw, hynny yw 28 ohonyn nhw ddim yn hoffi burgers na pysgod a sglodion. Felly, o'r diagram Venn, beth arall ni'n gallu darganfod? Yr beef a'r pysgod, neu'r pysgod, yn adon nhw gyd lan, plus 0.18, plus 0.12, a ni'n cael 0.72. 72 am B, tebygolrwydd B neu F. B uniad F. Sy'r un peth a bod gyda ni yr tebygolrwydd am y B plus y tebygolrwydd am yr F minus y canol. Nawr, pam mae hwnna'n digwydd? Pam mae hwnna'n digwydd, chi'n meddwl? Felly, os ych chi'n cael B ac F, fwy chi wedi ado'r canol na ddwy waith. Y B i gyd, neu'r F
i gyd wechidiadau'r canol ddwywaith, felly mae angen tynnu fe bant. Os nad yw digwyddiadau K ac L yn gyd angenhwysol ar wahân iddi gilydd, bydd yna croesdoriad rhwng y ddwy set, felly rydym angen diagram Venn lle mae'r ddwy set yn gorgyffwrdd. Felly dyna ni, tybiwn bod K wedi croesdori dy L yn rhoi P i ni, y croesdoriad. Dangosir y darn o'r diagram sydd wedi lliwio'n wyrdd y set tu fewn i K wedi croesdori dy tu fas i L. So tu fas L a tu fewn i K yw'r darn sydd wedi lliwio'n wyrdd. Mae'r set yma yn ogystal â'r set K croesdoriad L yn dangos y set K i gyd. Felly tebygolrwydd am y darn sydd wedi lliwio'n wyrdd yw tebygolrwydd K minus P. Y darn gwyrdd. Llwn ni'n neud un peth am y darn L heb y P. Dangosir yr ail ddarn o'r diagram sydd wedi lliwio'n borffor y set tu fas K dash wedi croesdori dy L. Tu fas K wedi croesdori dy L yw'r darn sydd wedi lliwio. Mae'r set yma yn ogystal â'r set K croesdoriad L, sef y P, yn dangos y set L i gyd. Felly tebygolrwydd am y darn sydd wedi lliwio'n borffor yw tebygolrwydd L minus P. Nawr gallwn ddweud tebygolrwydd K wedi uno gyda L, K neu L yw tebygolrwydd K minus P, plus y P coch, plus y P L, tebygolrwydd L minus y P fach. Achos ni'n ado'r P ddwy waith, felly mae angen tynnu fe bant. Felly dyna yn reol cyffredinol ar gyfer ado ar gyfer tebygolrwydd. Reol ado cyffredinol ar gyfer tebygolrwydd. Tebygolrwydd K neu L yw tebygolrwydd K plus tebygolrwydd L minus yr croesdoriad. O achos ni'n ado fe ddwy waith. Os nhw'n cyd angenhwysol, dim ond tebygolrwydd K plus tebygolrwydd L sydd ni. Mewn geiriau, tebygolrwydd K neu L neu'r ddau yw tebygolrwydd K plus tebygolrwydd L minus tebygolrwydd K a L. Reol cyffredinol ym mhob sefyllfa. Mae'r canlyniadau K ac L yn annibynnol. Gyda tebygolrwydd K yn haflu 3 a tebygolrwydd K uniad L yn 0.7. Darganfyddwch tebygolrwydd L. Felly, boed i tebygolrwydd L fod yn X. Boed i K ac L fod yn annibynnol. Mae'n gweud bod nhw'n annibynnol yn y cwestiwn. Felly mae K a L, K wedi croesdori dy L, tebygolrwydd hwnna yw, ni'n gallu llosi nhw, felly 0.3 lluasu X. Felly yn y canol fyna mae 0.3x gyda ni. Defnyddio reol adio cyffredinol. Felly tebygolrwydd K neu L yw tebygolrwydd K a tebygolrwydd L minus y croesdoriad. Felly tebygolrwydd K uniad gyda L yw 0.7, tebygolrwydd K yw 0.3, L yw X, a K wedi croesdori dy L oedd 0.3x. Felly, casglu termau, ni'n cael 0.4 yn haflu 0.7x. Mae x yn mynd i fod yn 4 seithfed. Hynny yw tebygolrwydd L yn mynd i fod yn 4 seithfed. Enghraifft arall, mae diagram yn dangos y campau mae 60 myfyriwr yn chwarae. Mae R yn cynrychioli'r set o fyfyriwr sy'n chwarae rygbi. H yn cynrychioli'r set o fyfyrwyr sy'n chwarae hoci. Mae F yn cynrychioli'r set o fyfyrwyr sy'n chwarae pêl-droed, ffwtbol. Dangosir y diagram nifer y myfyrwyr ym mhob set. Darganfyddwch gwerth N. N yw'r rhai sy'n chwarae rygbi a dim byd arall. Chi'n gweld
Mae'r rhain i gyd nawr, y bocs sgwar, i fod i adolynu cyfanswm y myfyriwr sy'n chwarae, felly 60 yw'r cyfanswm. Mae pob rhif mewn y bocs yn adolynu 60, casglu termau, a ni'n cael bod n yn hafel i 17. Felly 17 yn chwarae rygbi a dim byd arall. Mae Elizabeth yn dweud bod y set R wedi croesdori tu fas H dash. Esboniwch beth mae hyn yn olygu ynghyd estyn y broblem. Felly mae'n chwarae rygbi a ddim yn chwarae hoci. Tu fas yr hoci, chwarae rygbi. Dewiswch myfyriwr ar hap o'r grŵp darganfyddwch y tebygolrwydd bod y myfyriwr yma ond yn chwarae un o'r 3 camp. Naill rygbi, neu hoci, neu pêl-droed. 1 camp, N, neu 15, neu 16. Allan o'r cyfanswm ni angen tebygolrwydd, felly nid yr nifer, felly mas o'r 60. Mae N yn 17, felly mae hwnna'n dod yn 38 mas o'r 60. Allwch chi ganslo hwnna ymhellach. Penderfynwch os ydy chwarae pêl-droed a chwarae hoci yn ystadegol yn annibynnol ar gyfer y myfyriwr yma. Cofiwch annibynnol os o'ch chi'n gallu lluosi nhw ar gyfer y croesdoriad. Felly, pêl-droed oedd 12 mas o'r 60, sy'n 15. Yr hoci oedd 30 mas o'r 60, sy'n 100. A y tebygolrwydd y ddau, pêl-droed a hoci, oedd 6, dyna ni yma, sy'n 11. A dyn ni'n gallu lluosi rhain. Ydyn. Felly mae F a H yn annibynnol i'w gilydd. Mae gan Adrian 3 darn arian teg, ac mae gan Beth 2 ddarn arian sydd â tuedd, fel bod y ddau a tebygolrwydd y treion i lanio ar pen. Mae'r ddau yn taflu ei darnau arian i gyd. Boed i A fod y ddigwyddiad lle mae Adrian yn cael 3 pen, a B fod y digwyddiad lle mae Beth yn cael 2 pen. Cyfrifwch rhain, felly tebygolrwydd A gynta. Felly tebygolrwydd A yw bod Adrian yn taflu 3 pen gyda'i 3 darn arian teg, felly hanner yr un, lluosi nhw a ni'n cael 1/8. Tebygolrwydd B yw bod Beth yn taflu ei 2 darn arian sydd â tuedd a mae'n cael pen am y 2 tro a maen nhw treian yr un, felly ni'n lluosi nhw a ni'n cael 1/9. Mae digwyddiadau A a B yn annibynnol, felly ni angen A wedi croesdori dy B, tebygolrwydd hwnna a mae hwnna'n golygu bod ni'n gallu lluosi nhw. Felly 1/9, lluosi 1/8 a ni'n cael 1 dros 72 ar gyfer C. D, A, neu B, tebygolrwydd A wedi unio gyda B. Felly, yr rheol cyffredinol, gan bod ein yn gorgyffwrdd, ni'n cael tebygolrwydd A plus tebygolrwydd B minus tebygolrwydd A wedi croesdori dy B, ond ni wedi gweithio mas yn darn C. Felly tebygolrwydd A plus tebygolrwydd B minus y croesdoriad a ni'n cael 2/9. Y darn ola yw tebygolrwydd A wedi croesdori dy tu fas B. Tu fas B gynta, fel mae B a tu fas B yn adolynu 1, tebygolrwydd y ddau yn adolynu 1. Ni'n gwybod beth yw tebygolrwydd B. Felly 1 tebygolrwydd B dash yw 1 minus tebygolrwydd B, sef 1/9. 1/9 allan o 1 yn rhoi 8/9. Felly mae digwyddiadau A a B dash yn annibynnol hefyd, felly ni'n gallu lluosi nhw. Felly A, tebygolrwydd A plus tebygolrwydd B dash yw 1/8
plus 8 nawfed yn canslo i roi 1 nawfed i ni. A dyna ddiwedd cyflwyniad yma.